Pandemia sprawiła, że tegoroczne obchody wyglądały inaczej niż zwykle. W małym gronie upamiętniono dzień 3 maja. Marszałek Jakub Chełstowski, wojewoda Jarosław Wieczorek, prezydent Katowic Marcin Krupa i przewodniczący GZM Kazimierz Karolczak złożyli wieniec przy pomniku powstań śląskich. Przypomnijmy, że w tym roku minęło równocześnie 229 lat od uchwalenia Konstytucji 3 maja, a także 99 lat od wybuchu III powstania śląskiego.